fardu kifayah. Artinya, ketika seorang sudah menjawab, maka gugurlah kewajiban yang lainnya. Kenapa saya ulang? Supaya kita lebih bersemangat lagi. Yang kedua, ada juga salam yang haram dijawab. Yang mana salam yang haram dijawab? Ternyata salamnya seorang imam, pemimpin salat berjamaah, narekko meloni paja massempajang. Pa iyatu imangnge, Puang, ko meloni paja massempajang mesti mabbere selleng maneng. Pa de'na lettu sempajanna imangnge ko de' nabbere selleng ke kanan ke kiri. Tetapi uppanna-uppanna mabbere sellengngi Puang Imang diolo, namette tosiki mamungnge dimonri makkeda, "Waalaikumsalam." Tentu batal tosi sempajatta karena menambah bacaan sebelum salam. Yang ketiga, Puang, lain lagi. Ada juga salam yang sama sekali kita tidak pernah menunggu ada orang yang menjawabnya. Kapan salam itu? Ternyata salam kita narekko jokkaki massiara kuburu. Karena kalau kita ziarah kubur, disyariatkan mengucapkan salam. Contoh, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Maga de musedding ku mette manengngi, Puang. "Waalaikumsalam." Kira-kira jajiki massiara kuburu? Tentu tidak. Namopa ustaz medde to. Karena di sana pasti engka makalallaing. Alhamdulillah, pappuangeng malebbikeng, selessureng malebbikeng, pada engkaki hadere maddeppungeng, degaga katta sangatinna mappaddeppungeng boko temmawari. Iya weddingngi ridoko mallaleng ri wanu ahera matti, insyaallah. Nasaba iwe lino onrong aleppangemmi bawang. Hanya berlaku sementara. Iyewe lino ko yebara itasi malluang temmakkiwiring, minrale temmaggangka, sompeke temmaka belana, natakko pole tosi bombanna lino tuli tappoi. Itega naro riaseng bombanna lino? Botoe bombanna lino. Minum minuman keras bombanna lino. Anak-anak madoraka ri pajajianna bombanna lino. Raya de nattudu ko to mapparentana bombanna lino. Makkunrai madoraka ko lakkainna bombanna lino. Taddampengekka Puang. Tetapi lakkai kajili-jili ko benena bombanna tolino. Oroane manganting-nganting bombanna lino. Makkunrai pake rok mini majjangkis pake yukensi bombanna lino. Tetapi selleng de nasempajang, iyanaro indo'na bombangnge. Bomba tsunaminna lino iyaro. Poncona ada, iya manenna rupa dosa bombanna maneng lino. Ko meloki salama, enreki lopi asellengengnge. Ipallebbai sompetta nasaba teppe. Ipennoi lureng nasaba amala madeceng. Toppake dua guling, akorang ri atau, haddese ri abio. To sompe caddio-rio, pulau pertama yang akan kita tuju, iyanaritu pulano kuburu'e. Napassalamaki Puang Allah Ta'ala, najempuki anak bidadari cantik, takko pole tosi Mungkar wa Nakir mabbere pakkutana. Man rabbuka, iga puammu iko wijana la patau matanna tikka. Yako lopi asellengeng pada rienreki Puang, mesti makkedaki Allahu Rabbi, Puang Allah Ta'ala puakku. Wa ma imamuka, nenniaga to akkacoeretta. Yako lopi asellengeng pada rienreki, mesti mappebaliki makkeda Al-Quranul Karim imami, akorang akkacoerekku yang terdiri daripada 30 juz, 114 surah, 6666 ayat. Jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam rangka haul 309 Puatta La Patau Matanna Tikka. Tentu almarhum telah lama meninggalkan anak cucunya semua. Tetapi saya ingin mengingatkan bahwa ketika orang sudah meninggal dunia, ada beberapa hal yang orang telah meninggal harapkan kepada keluarga, anak keturunannya yang masih hidup. Yang pertama adalah istighfar, permohonan ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala hilaf, salah, dan dosa yang almarhum Puatta telah perbuat semasa hidupnya. Akan tetapi, Puang, tabe, sebagai manusia biasa, jujur saja, Puang, tadi saya start dari Amali menuju ke rumah jabatan ini. Di tengah perjalanan saya buka-buka Facebook, saya mendapatkan sebuah postingan di Facebook yang captionnya sangat singkat. Sebagai manusia biasa, ubaca ro captionnya sama aku sedih kere-kere mitai, Puang. Apa captionnya? Terlalu singkat. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Titik. Mappakkuro bawang Puang naketi. Tentu makkutanaki ri ati, makkeda iga to mate. Coba-coba dibuka komentar di bawah, semua masih di mana pakkutanana. Siapa meninggal? Iga mate. Siapa meninggal? Iga mate. Bagusnya itu, kita bersosial media juga bisa beramal ibadah. Sebut namanya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, telah meninggal dunia si fulan tadi siang dan akan dimakamkan sebentar setelah salat asar di pemakaman ini. Semoga hilaf salah dan dosanya dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka liwa'ni to dongo-dongo'na mabbaca, ko engka mu makkutana makkeda iga mate. Nah, tentu di bawah komentar selalu mengatakan amin. Amin, amin. Ingat, doa yang diaminkan oleh minimal 40 orang, tak ada hijab, tak ada halangan, doa itu diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang pertama, Puatta harapkan dari kita, anak cucunya, adalah istighfar, permohonan ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala salah yang almarhum telah perbuat semasa hidupnya. Itu yang pertama, Puang. Yang kedua, orang yang sudah meninggal, apa yang diharapkan kepada kita yang masih hidup? Yang kedua adalah khatmil Quran, dipatemmekengi baca Akorang. Alhamdulillah, begitu saya masuk tadi, Puang, di Baruga, saya melihat beberapa orang santri yang memegang mushaf Al-Quran. Saya berharap semoga anak-anak kita tadi itu menghatamkan Al-Quran untuk almarhum Puatta La Patau Matanna Tikka. Kalau kita tidak bisa menghatamkan Al-Quran orang tua kita yang sudah meninggal, maka cukup kita bacakan hatinya Al-Quran. Apa itu artinya Al-Quran? Adalah surah Yasin. Tabe Puang, kebetulan saya tinggal di ujung Kabupaten Bone, berbatasan langsung dengan Kabupaten Soppeng. Suatu ketika saya diundang ceramah malam Jumat, Ketua Majelis Taklim membisik telinga saya, "Ustaz, tolong dibahas fadilah surah Yasin." Nasaba idi kue nasengi baru-baru dibentuk BKMT, wenni Juma pertama setelah pelantikan, mabbaca Yasin ki ku masijie, nalalluki pakkampongnge, pannasengi lelluangnga magatti mate. Jamaah yang berbahagia, karena memang banyak yang salah kaprah. Ni baca Yasin makkeda deppe maneng na, ibacani, nabacani Yasin Puang Imang, madani tu loni labe. Padahal Yasin dibaca itu bukan supaya mereka cepat meninggal. Yasin itu bahkan bukan hanya Yasin, Puang. Bagi orang yang sudah berkeluarga, kata Rasul, jangan tidur sebelum menghatamkan empat surah. Yang pertama Ar-Rahman, supaya pendapatan kita mendapat keberkahan. Yang kedua Al-Waqiah, supaya kita dimudahkan oleh Allah pada saat mencari nafkah yang halal di luar rumah. Yang ketiga adalah Al-Mulk, Tabarakah, supaya malomoi matu massarang nyawata sibawa tubutta. Yang keempat adalah surah Yasin sebagai penangkal bala alias pattola abala. Tabe Puang, mungkin pappuga malebbikeng, to malebbikeng, sahabat-sahabat saya sudah sering melihat ceramah saya di YouTube. Tapi tabe, bagi yang belum pernah melihat, setelah acara, tabe Puang, tabuka-buka YouTube. Kuditani tappana pada-pada tappaku. Namanya Hafiz Mappatoba. Minta tolong Puang di-like, share, subscribe, dan bunyikan loncengnya. Saya doakan supaya rezeki Papuangan semakin meningkat. Tabe Puang, ketika pernikahan putri Pak Wakil Gubernur Sulsel Makassar, Jumpandang, kebetulan melalui event organizing saya diundang Puang menjadi MC acara Temapacci. Keesokan harinya kembali saya menjadi MC pernikahan putrinya Pak Wagub dengan putra Bupati Barru yang kala itu pun disaksikan oleh Bapak RI 2 Pak Yusuf Kalla. Tapi setelah acara mapacci selesai, saya menuju ke Kelaro, tiba-tiba engka puatto ku pintu gerbang nattung kami to tajekka. Pak, melalui layar monitor, nitaka menjadi MC mapacci. Sisekku masuk gora-gora, "Ustaz, Ustaz, ada peko mejol." Begitu saya mendekat, makkeda, "Aga tu masalah, Pak?" Samatta macai-cai. Makkeda, "Ustaz, herakka mutaro. Seorang ustaz, kenapa kamu yang pandu acara pacci?" Makkedaka, "Dega no diki mappacci?" Makkeda, "Tidak bisa. Matanre sorana." Makkedaka, "Kenapa tidak bisa?" Makkeda, "Bid'ah." Makkedaka, "Maneka masa bid'ah?" Nase bid'ah memang. Panasa wettunna botting Nabi Muhammad, de napacci. Oe, mace tona nataro, Puang. Makkedaka, "Mamissengi, wettunna botting Nabitta de napacci, engka mega undangammu iko. Pole ko ga?" Jamaah yang berbahagia, ini Puatta La Patau, beliau itu adalah pelopor pertama simpul sipakatau, sumpul lolo. Maka di setiap acara ataupun upacara selalu dimasukkan nilai-nilai Islami sehingga terjadi relevansi antara adat dan syariat agama. Al-adabun kana sifatun nas qabla din. Tabe, diasengnge ade, ampe kedona tauwe sebelum tama i agama. Lama dakhala din wa yundaku ma kana fi adab. Sisenna tama agama, lennye manenni ade'e. Adat yang mana harus hilang? Tentu yang bertentangan dengan syariat agama Islam, yang bersinergi dengan syariat, pertahankan, ko perlu kita tingkatkan. Tabe Puang, di Bone ini mega metto tau nappi tellung esso mappesantren kilat, tappa de'na gaga cocok napigau ustaz e, bid'ah maneng. Salah satu contohnya Puang, pernah terjadi di Tobenteng. Setelah selesai acara ceramah takziah, loni manre, begitu saya cuci tangan Puang, tappa engka makkamparang, kada ustaz Fatihah jolo. Jadi ya kasih-kasih cerita mabbaca Fatihah. Nah, bukan itu masalah. Yang masalah bagi saya Puang, begitu saya angkat tangan untuk baca doa, tiba-tiba engka makkunrai tete dupa-dupa dua batang. Pura natunui, tegi nataro, naciccora ko yawana inge'ku. Jamaah yang berbahagia. Bukan masalah juga bagi saya. Engka anak-anak najello-jello dupa-dupa, napa makkeda engka manengngi naseng bid'ah. Nakua apa cedde kuro majjello, engka naseng bid'ah. Jadi de ujaji mello doa Puang. Alena jolo ugilingi, makkeda ka tabe ndi, maga tosi nengka dupa-dupa museng to bid'ah. Naseng bid'ah memeng, Pak Hindu mi pake dupa. Jadi makkeda ka ku Hindu pake dupa, idi sellengi pake tokki, magai, tappa nakkeda bana Puang Hindu tokko iko. Tapi biasa naseng Hindu. Untung makkeda MC ustaz. Pak coba de nakkeda ustaz MC, nulle wapperengi si jaguru. Jamaah yang berbahagia. Tetapi upidanni, makkeda ka ku mappakutu pendapat tana, aja tona pale mupake oto. Makkeda aga hubunganna oto sibawa dupa ka maladde. Iya tu Cina Hindu agamana sesa, napake oto Cina. Makkeda ustaz, oto kan tennia agama. Makkeda ka cocok ni, oto memang tennia agama. Tapi iko, iga tosi Pak Guru bele-bele ko, dupa-dupa muaseng agama, sehingga muaseng bid'ah. Jadi tabe, iya tu dupa-dupa tennia agama, sehingga bukan bid'ah. Upidanni ro nanae, de kapang nissengka. Makkeda ka na, de usombo di, saya alumni kader ulama Majelis Ulama Indonesia angkatan ke-11 2009. Guru saya di kader ulama menjelaskan, Bukhari Muslim tidak menulis sebuah hadis sebelum membakar di kemenyan, sarekkuammengngi mawangi rongangngi naddeppe malaikae. Umar bin Khattab tidak naik di mimbar berkhutbah sebelum membakar kemenyan, sarekkuammengngi mawangi rongangngi naddeppe malaikae. Tapi sikampokku Puang di Cebba di Amali, ku mabbaca-baca doangngi kasi tania metto wangi naperluang, rumpu metto mi bawang. Sabu kaluku sitangarakko. Nitteku yo bolana Puang nappa dipenne-penne. Nappa napende ku esa nakasoro'na natattai golla kasi sitengnga litere. Nappa napiki minyak tanah, nasuppengi colo, maddumpu kapala kamarae. Namui di pabbarasanji mure to nataro rumpu. Sisenna nacili sanrona makkeda tongeng patu sanroku mabbaca doa pattatti tui matanna. Makkeda ka tennia bacana pattare rumpu to pakarai. Iya ku rumpu metto maperluang alabana motoro tellu yang pake oli samping. Iyana tu mupende ku kasoro'mu mugas loppo. Mega rumpunna, tapi mawangi baunna nasabu kaluku sitangarakkoe. Jamaah yang berbahagia, ini yang perlu kita luruskan. Jadi bedakan antara adat, syiar, syariat. Nah, jamaah yang berbahagia, ini lahir istilah tellung poccoi, aliansi tellung poccoi. Kita lihat bersama Puang tabe, paya de tu maladde wapala. Jadi endo baca-baca, menre ka ko denre sebelum menre wapala, sisana wabbokori wallupai si. Idi tona Puang baca. Jadi beliau adalah Raja Bone ke-16. Kemudian dia Datu Soppeng yang ke-18, Randeng to Wajo yang ke-17. Jadi Bosowa, Bone Soppeng Wajo. Tabe Puang, makkeda to Soppeng. Jadi Bone Soppeng Wajo itu rekko rirapangi aleta sigaju manu manguru addepparekki ri tana Bangkala akaramakenna tana Ogi. Iyenna puje cella leworeng ceppaga maling temamalingi puanna. Risola esso wenni mamminasa ri decengnge, sekke bulu panni tipu pajombe tekkotara, luttu mallumpajang ri Selompanua, lembang makkaja ri Bone, babbumpung ri Wajo na Soppeng. Jamaah yang berbahagia. Makkeda to Soppengnge, pada tana ko ade natuo, nalimpo bunga pute mumasalle lolang. Makkeda tosi bicara to Bone, na iya riasengnge ade bicara malempu, gau patuju, pangko kettongeng, winru sitinaja, pabbatang messe deceng mallebbangnge. Na iya pabbatangnge, addakkarenna to madodongnge na malempu, tabbutturenna to mawatangnge na maceko, iyatona sappona uwanua ri tau maggau bawangnge. Ada jim orang Wajo, Ketua DPR Wajo hadir, dampe-dampe kindi, tabe di setiap pintu gerbang memasuki kota Sengkang, di situ ada terpampang, ada jim orang Wajo, maradeka to Wajo e. Ade'na napopuang, tapi saya pernah mengikuti seminar Lagaligo Internasional, Puang. Ada referensi yang bisa juga kami pertanggungjawabkan sama dengan Prof tadi itu. Ya, apa itu? Maradeka to Wajo e. Najajiang alena maradeka, tanaimi ata. Na iya to makketanae maradeka maneng, ade assimaturusenna napopuang. Jamaah yang dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu, Puang. Jadi Empat surah itu, Puang, bukan hanya Yasin sebenarnya. Bagi orang yang sudah berkeluarga, aja lalo tamatinro sebelum menghatamkan Ar-Rahman, supaya pendapatan kita mendapat keberkahan. Jadi, tetapi ini ibu makkutana luar biasa ko Juppandang, Puang, "Ustaz, iyaro caramata tabe kebetulan ada Puang Saransi di belakang dari Soppeng, wettunna botting anakna Puang Sarimin Saransi, saya juga yang ceramah." Ah, kebetulan iyaro Soppeng engka to biasa ko Juppandang. Begitu saya nitaka, Puang, lokka ka nalellung sampai dekat kantor BKKBN. "Ustaz, iro caramata eppa sura, pura tongeng lo coba-coba baca, tapi cilaleku iyaro eppa sura, Ar-Rahman, Al-Waqiah, Al-Mulk, sibawa Tabaraka, Yasin. Tetapi sisennu pammulai baca, Ustaz, pappabaja ele kasi depa natemme. Paliwa rekke'na baca Quranku, Pak Ustaz." Jadi makkeda kau, asikola ko. Iya, tapi Ustaz, wedding ka dibagi? Makkeda bisa dibagi. Kalau bisa dibagi, Ustaz, iga magello baca Rahman? Makkeda idi makkunrai baca Rahman supaya barakka pulianna lakkaitta. Tapi aja tabaca bawangi wenni-wenni Rahman. Tolong pahami juga pekerjaan suami. Iya ko jamanna lakkaitta pada-pada bija makku kasi seorang ASN. Iya tu di pegawai terima gaji cuma sekali sebulan. Tapi ibu, wenni-wenni temu Ar-Rahman, tapi masya Allah, tapi itu warisan melo nalunasi dalam sebulan. Pegogi mo seddi carana pella mabbarakka. Jadi baca koni Ar-Rahman, kurangi arisangnge, insya Allah mabbarakka Ar-Rahman. Iya, Pak, ibu-ibu mega tu arisanna, weh, sibuk. Jadi ko mega ni Tupperware ko boleh, ini ku kasih kampung, arisan Tupperware mi, Puang. Iya, mega ka arisan berlian. Jadi ibu podangi ku maccarama ka di kampung, ya ko mega ni Tupperware ko bolata, pajini arisan Tupperware. Pakalamanna Tupperware, tersusun sampai palpon rumah, lakkenna matolong manre, penne plastik, keru-keru topa, pura topa natudu obat nyamuk cipolo. Ustaz, Al-Waqiah, siapa yang hatamkan Al-Waqiah? Saya jawab, Al-Waqiah, kan di Indonesia umumnya mencari nafkah adalah suami. Maka alangkah baiknya kalau suami yang menghatamkan Al-Waqiah. Kalau tak mampu megang mushaf Al-Quran, Puang, kan ada Play Store, download Quran digital. Setiap malam kita dengarkan, saya jamin, Puang, ko engka dena mateppe, pammulana mengkalinga matu koni Al-Waqiah, malam ke-41 pasti dia hafal Al-Waqiah. Kalau tidak percaya, praktekkan mulai sebentar, Puang. Yang kedua, Al-Mulk, Tabaraka. Iga tosi baca pale, Ustaz? Makkeda fadilahnya Al-Mulk, Tabaraka supaya malomo massarang nyawa siba tubue. Jadi ko engka lato atau nenek monro ko bolae, mettani malasa ladde, tapi de to pada mate. Jadi pada monroi poso, pada-pada ko nakenna COVID-19, de nulle matinro. Nataro poso, idi naganggu-ganggu manetto. Poto tosi lato sibawa nenek, majjenne nabaca Al-Mulk, Tabaraka, palena tosi macawa emma, alena tosi po maco umuruna. Ustaz, surah Yasin, iga baca Yasin? Wah, makkeda Yasin. Ya ko engka anakta macca mangaji, anakta disuruh baca Yasin. Tapi bagi perempuan yang masih punya suami, kata Rasulullah, limit menuju wajib. Hampir diwajibkan bagi setiap istri untuk menghatamkan surah Yasin setiap malam. Kenapa, Puang? Karena ternyata bala bencana yang paling dahsyat bagi seorang istri adalah kehadiran wanita lain di sisi suaminya. Jadi tabe, Puang, de upagguru salaki. Iya ko bettame to lakkaiye, ku kajili-jiliwi lakketta, baca ngabawa ni gatti Yasin nakappo. Tabe, Puang Baso, dende mabbicara, makkeda mudah-mudahan iyaro salompena puatta wedding diakkacueri. Engka mette mondiku makkeda, napabbene-bene puatta, Puang. Wedding toga yaccueri, makkeda ka tunggu dulu. Engkaliga dende Pak Prof nabaca ro, iyapa nabbene puatta, iya ko mate benena. Jadi ko engka wijanna lapa tau, depa namate benena, mabbene si, mabbiakki mana. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu, Puang. Kemudian kalau tidak bisa kita bacakan hatinya Al-Quran, cukup Ummul Qura surah Al-Fatihah. Ya, ko de disengi Al-Fatihah, Alhamdu aga. Insya Allah pada-pada apalanna. Kemudian selanjutnya Al-Ikhlas tiga kali. Kemudian selanjutnya adalah ibadah kurban. Jadi, ko engka keluarga sudah meninggal, kita yang masih hidup, masukkanlah namanya dalam satu kelompok pada hari raya kurban. Kemudian selanjutnya, agapi, Puang, yang diharapkan orang yang meninggal kepada kita yang masih hidup adalah badal haji. Diselleng menre haji dengan syarat yang digantikan sudah meninggal, kemudian yang menggantikan harus sudah pernah umrah dan haji. Baik, Pappuang malebbikeng, kira-kira demikian yang sempat sampaikan pada ceramah ini. Mamuare Puang Allah Ta'ala nawarekki tubuh majjappa, napinrengki umuru malampe, dan insya Allah kita akan dipertemukan pada kesempatan yang lain. Rekko takkali mallebba sompe'mu, makkanre toni gulimmu, mona na uttu anging massulili makkasu-asu, tari maretto pallajaremmu, marundung maruttu sompe'mu, malebbirekko sabu ri tengnga dolangeng, namumelo soro gunciri mappottanang, sangadinna tabbuttupi rupammu ri wirinna bitarae. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu.